Selamat sore, kali ini saya akan mereview singkat asahan atau honing. Asahan pisau merek model stick atau disebut honing. Ini seperti ini. Victorinox, ini buatan Victorinox Swiss. Sharpening steel, chromium plate, hardness 65 HRC. Bagian dalamnya seperti ini, gagang, terdapat gantungan untuk ada gantungan, bagian belakang ada gantungan, kemudian handle terbuat dari gagang plastik yang bertekstur. Di sini selalu ada keamanan ya, pengaman ya di sini, agar kalau kita mengasah pisaunya kebablasan atau terlalu kencang tidak mengenai tangan. Seperti ini. Nah, kalau ada penghalangnya, jadi dia akan berhenti di sini. Ini tertulis Victorinox. Victorinox. Ini ukuran 25 cm, serinya N.7303. Ini 25 cm panjangnya, honingnya ini panjangnya 25 cm. Ini sangat halus ya, yang 25 cm, seperti yang ada pada seri 30 cm. Kalau yang ukuran 27 cm maka agak kasar, jadi kurang bagus untuk finishing. Untuk mengasahnya ini secara teori menggunakan sudut 20 cm, kira-kira misalkan segini 90, 45 ya, 90, 45 ya, 20, berarti kita kira-kira seperti ini. Kalau pengen cepat begini, nanti langsung naik gitu. Tajam, mudah pemakaiannya. Mungkin sekian dari saya, review singkat honing Victorinox 25 cm. Terima kasih.